Greetings, everyone. เจริญพรทุกคน It's only a blink of an eye. It's already half a year. It's gone. Time flies. ผ่านไปครึ่งปีแล้ววันเวลา Some of the people we know รวดเร็ว have passed on. คนที่เรารู้จัก Some of Luangpu's friends หายไป have passed on, passed away. รุ่นหลวงพ่อนะเพื่อนรุ่นเดียวกันตายไป Time 30-40 swallow คน everything. Swallow the people we know. เวลาผ่านไป New things พื้นถิ่น arise. ทุกสิ่งทุกอย่าง Things ที่ keep เรา changing. คุ้นเคยที่เรารู้จักก็มีสิ่งใหม่ๆผ่านเข้ามาแทนที่หมุนเวียนไปไม่รู้จักจบ Every day there are news. Not so good news. Sometimes about the monks. Sometimes about the fire. ที่ไม่ดีนะมากมาย Sometimes ช่วงก็เรื่อง about พระ death. Life is เรื่ full อง of ไฟไหม้ uncertain คน things. ตายเรื่องอะไรนะ We ชีวิ cannot ตมัน be เต็มไปด้วยความ negligent. ไม่แน่นอน Like those monks who were just walking along the road. They didn't do anything, but they were hit and อย่าง killed พระ by a เดิน car. อยู่ข้างถนนนะไม่ได้ทำอะไรรถ And ไม่ช there's นเอา another incident. Those people who went to a bar and the bar was on fire, กินเบียร์ and many people died. ไฟคลอกตาย Bars are โร not. งขายเบียร์ขายอะไรนะเป็น It's a ที่ place โคจร that สำหรับ is พระนะ not permitted for monks, แต่สำหรับคฤ but หัส for ถ์ lay ก็เป็น people, ที่ they like to hang out there. มั่วสุมเป็นแหล่ง For อบา us ยมุข Buddhists, it is นี่ถ้าเรา better that ชาว we พุทธนะเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงซะ avoid แต่บาง those ทีเลี่ย places, งไม่ but ได้ sometimes จำเป็น it เราต้อง cannot be มีสติ avoided. Then we have to go there sometimes too. ตอนหลวงพ่อรับราชการใหม่ๆเราเป็นข้าราชการผู้น้อยนะ When Luangpu was a lay ไป person, ประชุมสัมมนา after เนี่ย finished ผู้ใหญ่มันลากไป work in the evening, he just went home. ประชุมเสร็จพาเข้าผับเข้าอะไรก็ไม่ But รู้เรียกอะไรก็ sometimes เรียก he ไม่ is ถูกนะ asked to attend a party too. เด็กหรืออะไรต่างๆ It was สมัยนั้น unavoidable, but he attended those ก็ parties ต้องไป with เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องไป mindfully แต่ attended ไป those ด้วย parties. ความมีสติ Those เข้า in ไป those นะ at เห็น those places, แสง there ไฟ was วูบวาบวูบวาบ so much loud เสียง noise, เพลงดัง lots ส of นั่นหวั่น smoke. ไหว People were smoking. ควันบุหรี่อะไรต่ออะไรโอ้เต็ม Luangpu didn't มืด like ไปหมด those เลย places. Those places remind Luangpu เห็นเรา of ไม่ได้หลงไหล hell. เห็นเรารู้สึก Hell looked like ถึง that. นรกนะดูไม่ได้มีความ If สุขอะ you are mindful, you can feel ที่ that สุด those ได้ places are ถ้า not หลงถ้ามีสติอยู่เราจะรู้สึกว่า as ไม่ใช่ที่ good สุด as เลย those places that is ที่ไหน more quiet เงีย and บๆ calm. สงบสงัดอะไรเงี้ยนั่นเป็นที่ที่เราอยู่แล้ว But เรามีความ wherever สุ you ข go, we have to be mindful. แต่จำเป็นต้องเข้าไปก็มีสติเข้าไปก็มองเห็นแล้วก็เกิด If you are mindful, ค you วาม can สลด see สำเว that ชมนุษย์ it เรา doesn't matter where มันจะ if สุ you ข are อะไรนัก happy, หนา joyful, ไม่นานทุกคน it's ก็ตาย actually จากกันหมดแล้ว unsubstantial. เนี่ยหลง Life เพลิ is น short. อยู่กับโลก Everything ไม่ comes ได้ and มี goes. สาระแก่นสารอะไรนี่พอโตขึ้นนะก็ไม่มีใครมาบังคับเราเป็นแค่ Sometimes Luangpu had to go to a bar and sit by the people who were drinking. ต้องไปนั่งโต๊ะเขากินเหล้ากันเราไม่กินนะ But it's best that we train ourselves to spend our time ให้ wisely. เวลาให้มีค่าที่สุดในแต่ละวัน We all still have to work, ที่เราว่า but after we finish work, there are times that we don't need to think about เว work. ลาไหนที่เราไม่ต้องใช้ It's a good time to practice. มันคือเวลา It's ป at ฏิบัติ your own เป็นเวลา time. ส่วนตัวของเรา For most people, it's the time after work. ในบางคนคิดว่าเวลาส่วนตั But ว some say that, oh no, after work is a time to just คือเวลาที่ relax and enjoy. พักร้อนในพวกนี้ But จิตเวลา actually, ส่วน that ตัว is the best เยอะ time นะแต่ละวัน to practice. ตอนไหนที่เราไม่ต้องทำงานที่ใช้ความ
practice regularly, little by little, maybe 1 hour. Take a little break between work for maybe 5 minutes. Take 5 minutes for every hour. And throughout the day, you will have like an hour. Every day, since Luangpa was a lay person, he practiced regularly. He never felt that he didn't have enough time. He practiced since he woke up. After he woke up, he examined himself, his mind, and then he got up to do the daily activities. Observe the mind working. As he went to the toilet, he also observed he still practiced. As he go to the toilet, sometimes he worry about having to have the bowel movement because he didn't want to have a stomach ache as he traveled to work, because traffic in Bangkok can be very long. You don't want to go to the toilet when you're in the bus. So even in the shower, in the toilet, you can still practice. When you see this, you dislike it, no so. When you see this, you like it, you can know so. As Luangpa left the house and he waited for the bus by the bus stop, and he worried, and he knew so that he was worried about the bus not coming on time. So for the people now, if you wanna take a train to work, like the Sky Train, the MRT, you can observe yourself too. In the past, during Luangpa's time, everything was separated. The bus, the boat, the train, they are not connected. It was a time after the World War II. People after the World War II, they had a lot of suffering. They worry about how they were going to live their life. So as we practice, we can know so. Like when Luangpa, when he got onto the bus arrived on time. He was happy. He knew so that he was happy. See that you can blend the practice into everyday's life. As he arrived to work, he was happy. He knew so that he was happy. As he walked to the office from the bus stop, when he walked, he was mindful. He saw that his body was moving, the mind was changing. He worked for the Ministry of Defense. On the path from the bus stop to the office, he cut the walk through the grass. His mind was happy and he knew so. So you can blend everything, blend your practice into your everyday life. That is the key. So we have to be disciplined. That's how we can blend the practice into everyday's life. Many people will say that, oh, I don't have enough time to practice. That's crazy. If you are disciplined, you can do that. You can blend the practice into your everyday's life. And another thing that we have to do, that we have to uphold the 5 precepts. If you don't have the 5 precepts, you don't have the
morality to practice. เราขาดคุณ If you uphold the five moral precepts, that is a guarantee รั that กษาศีลห้าได้ดีแล้วก็เป็น as สุคติ we ได้นะเราก็ exit เป็น this มนุษย์ world, ได้ we are going to move down to a better realm. งั้นเราต้องมีวินัยในตัวเองอันแรกเลยตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวนะ So discipline จะต้อง is รักษา very ศีล important. เป็นข้อปฏิบัติของเรา So we can blend the วินัย practice ของเรา into our everyday life. And also we have to uphold our five moral precepts. ไม่ต้องเยอะมีศีลก็พอ Upholding five moral precepts is also the ป practice. ฏิบัติให้มันจริงจัง The practice is to ป learn ฏิบัติธรรมนะการถือศีลนะ learn การ about ปฏิบัติธรรม no คือเรีย morality. นรู้เรียกว่าศิกขาหรือการศึกษาเรื่องศีล So the learning of the training, there are the training of the morality, the training of the mind, and training of the wisdom. So first, the training of the morality, we have to uphold the five moral precepts. วิชานะที่เรา That is an important เรื่อง foundation. ของศีลที่เราตั้งใจรักษาไว้ก่อน And we have to be mindful. We have to have the wisdom. Then we can uphold the five moral precepts better. ต้องใช้สติใช้ So ปัญ they ญา all come together. ใช้ The morality, ตลอด the เวลา mind, and the wisdom. อย่างเราถือศีลเราไม่กินเหล้าถ้าเราเห็นคนอื่นเขากินเราไม่ด่าเขานะอย่างนี้ไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ Some of the people, they thought that they are saying the right thing, but พูดไป sometimes they แสด can ง say เทศะ that รู้จัก in the wrong รู้จัก place ให้ and the อภั wrong ยให้อ time. ภัยอะไรอย่างเงี้ย That would not be right. ไม่ดีก็เป็นมิจฉาวาจา Like when Luang Pu was a lay person, that he had to sit เมื่อ with ก่อน the people, ต้องไปเจอนะ with his colleague at the ชวน bar. กินเหล้า They were drinking, and they told Luang Pu that you should take a drink too. And Luang Pu said, "Oh no, I'm so sorry, I can't drink." แพ้อะไรนะในใจเราก็คือถ้ากินแล้วเราแพ้สัจจะแพ้กิ Luang เลส Pu ตัวเองนะ could not ต้อง drink เสียสัจจะ because if Luang Pu drank, เราไม่กิ it นเห would ล้า break his promise to keep the five moral precepts. เพราะฉะนั้นบางที So you have to find a ถือศีล way อยู่ในแวดวงของคนไม่มีศีล to uphold the รู้ precepts จักเลี่ยงเหมือนกัน wisely. สมัยพุทธกาลก็มีนะ Like เรา if you are practicing doing the walking meditation or sitting นั่งสมาธิ meditation อยู่ and you saw a bad ผู้ร้าย man วิ่งหนีมา running toward ป you, ล้นเข้ามาแล้วก็หนีมาแล้วมันก็วิ่งเลยไปท่านก็จะเปลี่ยนที่ย้ายที่ไปเดินอยู่อีกที่หนึ่งใกล้ๆกันนะให้เจ้าหน้าที่ตามมาก็ถามพระว่าเห็นผู้ร้ายไหมจะตามไปฆ่ามันนะ and พระก็เลยบอกตั้งแต่ if you อาต saw มา someone มาเดินจงกรมตรงนี้ running มานั่งตรงเนี้ย toward ไม่ you, เห็นมีใคร someone มาเลย is นะถามว่าท่านโกหกไหมไม่ได้โกหก if it's not about แต่ท่านรู้ it does not concern you, you can move to another place. And if มันไม่ใช่ someone and another person asks you if you saw anyone running passing you, you can say that when ที่ I'm ถือศีลนะ as I'm walking here at this spot, I didn't see anyone running to pass by ถือศี me. ลในขั้นต้น So you ต้ didn't องรั lie. กษาไว้ So we have to be wise ไม่ as ต้ we องพยายาม keep พั the ฒ five นา moral สติของเราให้ precepts. ดีมีสติคอยรู้สึก Mindfulness อ่านจิ will ตอ่านใจ protect ตัวเอง our บ่อย mind. ๆส You ติ don't have to try to เป็นอุป protect ถัมภ์ your ที่ทำให้ your คุ้ม mind. ครองรักษาจิต Mindfulness is the thing that will protect your เรา mind. ไม่ต้องรักษาจิต Like แต่เราพัฒ if นา you ส are ติให้ mindful ดีขึ้นดีขึ้น what defilement is arising อย่า in ง your ว่ากิ mind, เลสอะไรเกิดเราไม่ then รู้ทัน if you are mindful, then กิ you เล will ส not ทำ break เรา any ไม่จริงเรา precept. ไม่ได้ The defilement เรา cannot ก็ไม่ทำผิดศีล overcome you. คนทำผิดศีลก็เพราะแพ้กิเลส It's not เราต้อง difficult มีส to ติไว้ know ดู so of your mind. จิตใจตัวเองอ่านใจ Like ตัว right เอง now, are you happy รู้ or สึกยาก unhappy? ที่จะอ่านใจ Can you feel it? It's not ไม่รู้ difficult, เลย right? เราสุขหรือเรา We ทุ do กข์ not ไม่ know ได้ because we do not pay attention to our ไม่เห็นยาก mind. เลยนะเพียงแต่เราไม่อยากรู้เท่านั้น Like ขี้เกียจรู้เราอยากรู้เรื่องอื่น when you are ข angry ณะเนี้ยใจเรา or feeling ไม่โล greedy ภโกรธหรื or อ feeling หลงหรือ lost, ไม่หลงฟุ้งซ่านไหมหรือหดหู่ you ซึม can ซ่าน feel all that. You can know so all that. การจะรู้นะ
We do not know that because we just do not pay เรา attention. เลยที่จะรู้ That's เท่านั้น all. เองเราไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าหลวงพ่อมันนึกได้นะ Luang ตอน Por เด็กๆ practiced by sitting ให้ meditation พวกเรา since he ฝึ was ก 7 ส years มา old. ธิ Luang Por ตั้งแต่ 7 ขวบ had told this story many ว่า times. ตอน 10 ขวบ When he ไฟ was ไหม้ 10 อยู่ years ที่ old, บ้าน there was a fire. ก็ตกใจ As he ran ตกใจไม่รู้ว่าตก toward ใจ the อะไร adults, วิ่ง toward his dad, to tell his dad that there was a ก้าว fire. แรก At his ก้าว step, ที่ 1 the ก็ first ยังต step, กใจ ก้าวที่ his 2 mind ก็ was ยัง still ตกใจ lost. พอก้าวที่ 3 At เนี่ย second step, ส his ติมัน mind กลั was บมา still อีก lost. But ที่ 7 then the third step, มันเห็นจิต his mind was awakened. ความตกใจก็ขาดสะบั้น He was mindful, กลายเป็นจิตที่ so he ตั้ง was มั่ no น เป็น longer ความขึ้น frightened มา about the fire. เราเห็นคนอื่นตกใจ เราไม่ตกใจแล้วเนี่ย Luang Por at that ผู้ time ใหญ่ did not เรา know ก็ต that กใจ that was the mind become a stable observer. ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยคือจิตที่ตั้งมั่น ยังเคยคิดว่าคนอื่นเขาก็จิตแบบเดียวกับ Luang เรา Por นี่ thought นะ that everyone's ที่ mind is ต just ก like แล้ว this. ภาวนาแล้ว But ไม่ actually, after he grew up, ในโลก he มี found คน out, ที่ he saw that จิตตั้งมั่น most รู้ people ตื่น in the เบิกบา world, น their ไม่ mind เคยมี are ชีวิต lost. ตอนนั้นไม่รู้ ไม่มีครูบาอาจารย์บอก นี่ก็ใช้ชีวิตมาตามปกติ As เด็ Luang ก Por ๆ ทั่ว grew ไป up, ไปเรียนหนั Luang ง Por สือ realized that throughout the พ่อแม่ years, เพิ่งจะมา he บอก had ให้ been เด็ก observing his ๆ ดู mind จิตมาตล all อ the ด time. แต่เราไม่รู้ Like when he ว่า was in school, อย่าง before เรีย the น subject วิ that ชา he บาง didn't วิ like, ชา before the class that he didn't like, his พ mind อ was ถึงชั่วโมงนี้ saddened, นะ his เรีย mind น was สมาธิ irritated. เห็นใจ He มัน knew อึดอัด so. And แต่ when ไม่ the รู้ subject that ว่า he จะทำ liked, ยังไงต่อนะ ให้ his เห็น mind ใจ was มันอึด happy. อัด He วิ knew ชาที่ so. เราชอบเนี่ย So he ถึง knew ชั่วโมงนี้ when ดี his ใจ mind was เนี่ยรู้ตัวเองนะ happy, ใช่ unhappy, ชอบ worried. ก็รู้ ไม่ชอบก็รู้ กังวลก็รู้ มันรู้อยู่แล้วล่ะ So his, ตอนนั้นยังไม่ชอบ everyone ก็ can รู้ know of their mind. เอ๊ะทำไมมันรู้ได้ มันนึกดู พวกเราจะรู้ก็รู้ได้ Many กันทุกคน people แหละ neglect to ไม่ do ใช่เรื่อง this. ยากอะ They ไร didn't know how important it is แต่เรา to ไม่ know รู้ so สึก of their minds. เราละเลยที่จะรู้ As you observe your งั้ mind, นเรา it's not difficult. You can know พัฒนา your สติ mind. ของเรานะ เราเคยอ่านจิตใจ As เปลี่ยน Luang ไป Por think เรื่อย back, Luang Por knew ๆ ไม่ใช่ his เรื่อง mind ยาก since he was little. ทุกคนรู้ได้ But งั้น Luang เรา Por ก็ didn't realize how มันนึกดู important เรา it เองหลวง was พ่อ to know เนี่ย so ตั้ง of แต่ the เด็ก ๆ แล้ว mind. เพียงแต่ So เรา we ไม่ can รู้ all ว่า can มันมีคุณ try. ค่า เรา Be mindful. เราก็เลิก เปลี่ Know ยน so ไป of เรื่ your อย mind. Keep knowing so of your ๆ ให้ mind. พวกเราลองดูนะ Know so when you are happy, ลองมีสติ unhappy, คอยรู้เท่าทันจิตใจ when ตัว you, เอง the ไป mind เรื่ is อย wholesome, unwholesome, when you are ๆ สุข sad, ก็ when รู้ you ทุกข์ are ก็รู้ your mind is restless. โลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน หดหู่ รู้ไปเรื่อย ๆ แล้วเราใช้ Luang ส Por ติ didn't เปลี่ยนไป realize เรื่ how อย important it was to know ๆ so เรา of the รู้เท่า mind. ทัน เห็นจิตใจอย่างเนี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำประโยชน์อะไรได้ ไม่ได้ใส่ใจ Luang ที่ Por จะ thought รู้ that it only รู้ helped ทัน when Luang Por was very ไม่รู้ angry. แม้เป็นครั้งเป็นคราว เวลามีอาร But มณ์ที่ actually แร it ง is ๆ very important. It is very, นี่หลวงพ่อ it มา has บอ a ก lot พว of กเรานะ benefits, ว่าให้ตั้งใจ benefits คอย when you รู้ทัน know จิต keep ใจตัวเอ knowing ง so ไป of เรื่ your อย mind. ๆ เป็นการพัฒนาสติของเรา We ให้ are เร็วขึ้น practicing so one มี day ประโยชน์ we can be free ให้ from เร็วขึ้น suffering. เพื่อความพ้นทุกข์ It ค่ starts อยๆ ฝึก from knowing so of your ให้รู้ mind. ว่าตัว Keep นี้เป็น knowing ประ so โย of ชน์ your mind ให้อ่าน continuously. ใจตัวเองบ่อยๆ อ่านไปเรื่อย Whenever you have time, 5 ๆ อย่า minutes, หยุด 10 อ่าน minutes, อ่านไปเรื่อย observe your mind. ๆ มีเวลาเมื่อไหร่นะว่างเมื่อไหร่สัก5 นา After ที you 10 observe นา your ที mind, เนี่ย when อ่านใจ the ตัวเอง defilement ไป arises, เรื่ you อย will ๆ know ค่อยๆ so. นี่พอเราอ่านใจตัวเองไป And นะเว as ลากิเลสเกิ you ด know เรา so, จะรู้ that defilement พอกิเล would สเกิดแล้วเรารู้ทันนะ would กิเลสจะดับ dissipate. อัตโนมัติ เราไม่ต้อง It พู will ด drop นะ out. กิเลสกับสติ And then your mind will be จะแสง happy. สว่าง พอ It มี will แส be งสว่างนะ brightened. ความมืดก็ไม่ปรากฏ พอแสงส As ว่าง soon as หาย you're ไป ความ mindful, มืดก็ปรากฏขึ้น the defilement cannot กิเลสในใจเราก็เหมือนกัน arise เวลาเรา any มีสติ longer. นะกิเลสมันก็หลบ So keep knowing so of ขาด your สตินะ mind กิเลสก็ often. ไม่มาทำงานเนี่ยเราพยายาม As long รู้ when ทันใจ you are ตัวเอง mindful, บ่อย the ๆ เวลาส defilement ติ cannot เราเกิด stay, นะกิเลสเกิดปุ๊บเรา and รู้ได้ your ศีล precepts ของเราจะ will สมบูรณ์ be ศีลมันจะ more อัตโน perfect. มัติขึ้นมา
So the key is to be mindful. In the Buddha's time, there was a monk. He was a good person. After he ordained, he found out that there are so many rules that would apply for the monks. There are 227 rules for the monks. And if you break one rule, then you have to confess about it. He felt that there was just too many rules, and he thought that he couldn't be a monk then because it's just too many rules. He cannot live like that. So he went to see the Buddha, and he said that I cannot be a monk and keep all these 227 precepts. There are just too many of them. So I would like to ask for permission to leave the monkhood. Then the Buddha replied, what about if I only give you one precept? Can you keep that? And that monk said, oh yes, if it's only one precept, I can. So the Buddha said, one precept for you is to be mindful. So if we are mindful, we know of the mind. If the mind is wholesome, unwholesome, good or bad, after that monk took this one precept, he didn't break any precept, and it was not difficult. So if you feel that upholding the 5 moral precepts is difficult, then maybe you are doing it incorrectly. So if you're mindful, the mindfulness will protect your mind, and you can uphold the precepts easily. When Luang Por was a lay person, and when he met with Master Luangpu Dun, and Luang Por asked Luangpu Dun that, Master, I want to practice. Luangpu Dun closed his eyes for 45 minutes before he opened his eye and told Luang Por when he was a lay person that to practice is not difficult. You have read many books. Now it's time to read your mind. See, to practice is not difficult. It is difficult because you neglect your mind. You don't want to pay attention to your mind. Like throughout the day, like if you're in school, you can nurture your mind. If there are classes you like, you don't like, you can know the mind. Or as you watch the news, if the news makes your mind unhappy, you can know so of that. And then it will not be too long, and then you will see that even the mind is not us. If you keep practicing, there are 3 rules when you observe your mind. One is that you don't have to watch the mind ahead. Let the feeling arise, and then know so of the feeling that arise. If you send your mind to observe what is arising, that is not correct way to practice. That is sending the mind to sink down to the feeling, to over-focus on the feeling. This applies to any other object. Like for example, if you have the breath as the object, or the stomach rising and falling as the object, and you do not know that the mind is sinking or clinging to the object, then that would be incorrect to practice. You can know so as the mind is clinging to the object. So as you observe the feeling, you don't have to focus on that. Just let it arise naturally, and then know so after it arises.
Like when the anger arises, so after the anger arises. So the first rule of observing the mind, let the feeling arise and then so. When the anger arises, so. When greed arises, so. The Buddha taught his disciples, he said, monks, so. When lust arises and when there's no lust, so. When the mind has no lust, so. When the mind has lust, so. So to observe the mind, you can observe the feeling after the feeling arises. It's it's different from observing the body because the body you can observe it as the body is moving. But when you observe the mind, let the feeling arise first, then so. Like as you observing the body, you can observe the body as it is moving at the present. But when you observe the mind, you cannot observe at the present. You have to let the feeling arise first. Like when the anger arises, at the moment when the anger arises, one cannot be mindful because mindfulness and defilement, they cannot arise together. So let the anger arise and then so right after the anger arises. But you have to know so quickly, not like you are angry yesterday and you know so today. So as soon as you know so the anger was arising, then the anger will dissipate because they cannot exist together. So let the feeling arise, then know so. That is the first rule of observing the mind. And the second rule is not to sink into the feeling. Observe it as if you are an observer. It's like you are by the road and you're just looking the car running, passing by, not in the middle of the road yourself. It's like you are watching a play or a series. There's a bad character that is the main actor. Our mind is kind of like a play that is displaying all the time. There are many characters. Just keep observing, like you are just watching a play. Don't be on the stage yourself. Or like you are watching a boxing match. You are observing as the audience. You are not a boxer yourself. Luangpu never attend. I never go to watch a boxing match before. But Luangpu saw a match on TV before, and Luangpu saw that the audience was kind of yelling, "Do this, do that, hook on that." The audience would know more than the boxer. But if the audience become the boxer themselves, they probably would lose the match. But because they are observer, they are not hurt, they're not overwhelming inside the boxing stage. But as you observe, you have to have the equanimity with no bias. So as you observe the feeling, observe it as if you are the audience watching a play. There's a character, maybe a bad guy, coming in and going out. Becoming the audience or the observer
It's not like you're มันรู้ตัว trying เอ to งไม่ใช่ separate โอ้เราส่งจิตกลับมาดู your mind from อัน your นี้ไม่ใช่ body. วงนอกก็คือรู้ไปแบบไม่มีส่วนได้เสีย อะไรจะเกิดก็รู้อย่างนั้นแหละ When you สุ are ขเกิดก็รู้ an observer, ถ้าเป็นคนวงในนะเวลาสุขเกิดก็ชอบไปเลย you are not วงนอก overwhelmed วงนอก by the สุข feeling. เกิดเราก็รู้ ถ้าเป็นวงในเราก็ดิ้นรน So as you observe ว่า the ทำไม mind, โอ้ยทำไมมันทุกข์อย่างนี้นะ just know เพราะฉะนั้ so. นเวลา When เรา the สง mind บ is สุขใจ bad, นะ know รู้กันแบบ so. ไม่มีส่วนได้ When the เสีย mind is good, know so. จิตดี When ก็ the รู้ mind is จิตเลว upset, ก็แค่ you รู้ can know so. จิตสุข Just ก็แค่ observe รู้ it จิตทุกข์ก็ as แค่ if รู้ that we are not ดูอย่างนั้นนะดูแบบไม่มีส่วนได้เสียนะ gaining ดูแบบคุณ or วงนอก winning anything from just observing. นี่ถ้า That เป็ you นก don't ฎ have หมาย any กฎข้อที่หนึ่งนะต่างกัน ดู any กายนี้ paying ดู off ปัจจุ from บันข observing ณะ the mind. นะขณะนี้กำลังเคลื่อนไหว ถ้าดูจิตเนี่ย เมื่อกี้นี่โกรธ So ถ้าว่า again, โกรธแล้วโลภ rule แล้ว number นะ one for observing the mind is ปั that จจุบัน you ขณะ can เนี้ย observe the feeling ดู after เข้า the ที่ feeling arising. ระหว่างดูกายกับดูจิต Unlike จะ when ต่า you're งกัน observing the body, you can ดู observe กายไม่ต้อ as ง the ดูขณะ body นี้ is เลย ดู moving. จิตก็คือให้สภาวะเกิดแล้วค่อย And รู้ the second rule of observing the แต่กฎ mind ข้อ is ที่ that สองเหมือน we กัน have นะ to observe ปฏิ it บัติเหมือนกัน as if คือ you ถ้าเรา are คนวงนอก an audience watching a ดู play. กายเราก็เห็นว่ากายมันทำงานไปใจเรายังอยู่ Be กับ the ร่าง outside observer. แต่ไม่ต้องถอดจิตออกจากร่างนะ จิตก็อยู่กับตัวอย่างนี้แหละ แต่ว่าทำให้จิตมันทำหน้าที่แค่รู้แค่เห็นเนี่ยร่างกาย This หัน one ขวา is เข้า similar ซ้าย to ก็ observing เห็ the น body moving. ดูร่างกาย When เคลื่ you อนไหว observe ไป the body เรา moving, ดูคน you อื่น observe your body moving as if you're ดูจิต observing ก็เหมือนกัน somebody else's body's ดู moving. จิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วเหมือน So เราเห็ rule นคนอื่ two นสุขทุ for กข์ the ดีชั่ว body, ไป observing the body and the mind are the เป็นแค่ same. คนดูไปนะ And the แต่ third กฎ rule ข้อแร for กกับ observing ก the ฎ mind, ข้อที่สองเหมือนกัน this one is also the same as แล้วกฎ observing the การดู body. จิตข้อที่สามนะกับการดูกายข้อที่สามอันนี้ก็เหมือนกัน คือดูด้วยความเป็นกลาง ถ้าเราดูแล้วเกิดยินดีให้รู้ทัน Is เกิด that ยินร้าย the ให้รู้ third ทัน rule is that พอเรายินดี when ก็ you รู้ are หยุด observing พอ the เกิดยิน object, ร้ายจะดับ observe the feeling or observe จิ the ตจะตั้ง body, มั่นขึ้นมา when you เป็น are คน feeling ดู ไม่ happy มี or ความ unhappy ยินดียิน or ร้าย neutral, เรา you รู้ can ทั know น so ทุก of ๆ that. สิ่งนะอย่างเวลาความทุก For ข์เกิดขึ้นใน example, ใจเราเนี่ย when you're feeling ใจ upset, เราไม่ชอบ when you saw ไม่ that, ชอบรู้ตรงไหน when ไม่ใช่รู้ you ที่ทุกข์ saw นะ that the ทุกข์ anger เป็นยังไง arise, เวลา you saw that and you ปัจจุบัน dislike ค the นไม่ชอบ anger. ทุกข์เนี่ย It's not the anger ไม่ that ช you อบ are ทุกข์ observing anymore. ให้เรา It's ดู the not ตัวเอง liking the เกิด anger ไป that you ส should ดๆ observe. ยังมีความทุกข์อยู่เราไปดูทุกข์โอ้เมื่อไหร่มันจะ Many หาย people เมื่อไหร่ say มันจะ that หายเราดู I ผิด observe ตัว the แล้ว mind, I observe the ทำไม defilement, เว but ลา the defilement never เรา go ดูจิต away. ไม่เห็นหายเลย It is because you are observing the ดู wrong ที่ thing. นะ Because อั the นนั้นเป็นอดีต present ควา thing ม is ใฝ่ the เป็นอ mind นา that คต disliking or ตัว liking ปัจ the จุบัน feeling that เป็น arise ความปรุง before. แต่งชนิดใหม่ที่เกิดขึ้น Is คือ that ใจที่มันไม่ชอบไอ้ควา is ม the ทุกข์เนี่ย present feeling that ใจ is ที่ไม่มี arising ความทุกข์อีก after the defilement ให้ arise? ดูตัวนี้ That you ตัว should ที่ know เกิด that. ขึ้นใหม่ๆสดๆร้อน For example, when suffering arise, ๆงั้นถ้า you เป็น can ใจ know ที่ไม่มี so ความทุก with ข์ the mind that is with equanimity, that is the ถ้า best. รู้อย่างเป็น But กลางได้ when the สุดยอ feeling ด arise and if you have เป็น another กลางไม่ feeling เป็นกลางจะ coming ไม่มี after, ความ like ไม่ you liked it, ความอยากเกิด you're happy that เรามีสติ the รู้ทัน that defilement arise ไม่มี or ความอยากแล้ว you are อยาก unhappy. ให้ความทุกข์นั้นดับไปนี่คื That อตั is ว the โทสะ present feeling that you should know. อยากให้มันดับไปสิ้นไปเป็นมี If you do not โท know สะ so ไม่ of เป็น that, กลาง like for example, if the anger arise and you do not like that anger, you want that anger to go away. สภาวะที่ So เราไม่ that ชอ is บ the ใจดับ feeling ไป of not liking the อัน anger, นี้เป็นตัวโลภะ followed by the greed ให้มัน that ละเอียด you want ดู that ละเอียด anger to go away. So you have to know the present, เพราะฉะนั้นเวลาที่จิตเรามีความทุกข์ the latest feeling that เราฝึก arise. เก่งเราก็จะเห็นจิตมีความทุกข์เกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นความทุกข์ไม่ใช่จิต The ความทุกข์เป็น mind แค่สิ่งที่จิต and ไปรู้ suffering, they are actually two ให้ separate จิตเป็น things. โคล่านกัน The จิตไม่เคย mind ทุกข์ by itself, จิตเป็นแค่ it คน does รู้ not ไม่ suffer. ไปทุกข์ It อะไร is not happy. นี่จิตพวกเรามัน They are two คุณภาพมีความ separate ทุกข์ things. มัน What ไม่ใช่แค่ผู้รู้ we ไม่ได้เป็นคนรู้
Many of us right now cannot see that. It is too refined. มีความทุกข์ในใจเกิดขึ้นก็อินเลยไม่ชอบอยากให้มันดับไปอยากให้มันหมดไปไม่อยาก An ให้มันเกิด example, ขึ้นอีก like you have ครั้ง a fight with your ไม่น่า spouse. เลยไม่น่าไปทะเลาะกับเมียเลยเมียโกรธอะไรเงี้ยเลยเกิด If ความ you ทุกข์ practice correctly ครวญถึงอดีตอะไรเงี้ยในนี้ผม and ทำไม่เป็น you can see that you are not happy that you have a fight with your spouse, อยากให้ความทุกข์หมดไปสิ้นไปใจ and ไม่เป็น when กลางกับความทุ you กข์ can know so that you do ก็ not จะเป็น like อาร that มณ์ตัว unhappiness ความทุกข์ and you want that unhappiness to go away, you can know so of this grief, เรื่อย this not liking the ๆ unhappiness. โกรธเกิดขึ้นมีสติรู้ทันความโกรธดับถ้าสติยังไม่ไหวพอ For many มันก็ people, เกิด we want ความอยา the ก suffering to อยา go ก away ให้ความทุ quickly. กข์นี้จบไปเร็ว So we have to know ๆให้เรามีสติรู้ที่ตัวใหม่นี้ตัวอย่างเนี้ย the อยาก later ให้หาย feeling that arise. ไอ้ทุกข์นั้นเป็นอดีตเป็น That อนา is คต the wanting the เรา suffering to เห็น go away. ตัวอย่างเนี้ยตัวอย่าง The suffering ที่ has เป็น already ตัว moved อย่าง on, it's already passed, นี่ it's เราอยู่ already in กับ the ปัจจุบัน past. It is the ให้ wanting รู้เลยว่าทุกข์มัน that จ you บ should ตรงนั้น observe, ไม่ that you คิด should ต่อ know ไม่อยาก so. ให้มันจบเลย ค่อยๆ Again, rule ค่อย one, ๆ if you observe the mind, observe after the feeling has ดู arisen. จิตเนี่ยเป็นปัจจุบันสันตติความรู้สึกเกิดเราค่อยรู้ไม่ต้อง If เที่ยว you แส do วง not หา have any feeling right now, you can know so that you're just feeling ยังไม่ neutral. รู้สึกอะไร That is already, you are already know so of the mind. เฉยๆรู้ว่าตัวเองกำลังเฉย So you don't have to search for the feeling as you observe the mind. Let the feeling ๆ arise ไม่ต้อง first. เที่ยวแสวงหาอารมณ์ This one, the rule one, is different from observing the body ถ้าเป็น because กาย you can observe the body กาย moving รู้กายหยุด at the present. กายหายใจออก Like right now, we are sitting, you can know so, right? กายกำลังนั่งอยู่ But if your mind one is ตอนนี้ lost, นั่งอยู่รู้ได้เลยไหมรู้ได้เลย so you have to let the mind be lost first, and then you know so that the mind is ใจ lost. ลอย So that is rule number one. ใจลอย You don't have to search for the feeling. Let the feeling arise first, and then know ถ้า so. รู้จิตนะ Number two is อย่าแสว not ง to หา cling ความรู้สึก yourself to the feeling that arises. ระหว่างรู้ Observe as if you are the audience watching a play. ไม่จ้องอย่าถลำลง And ไป the third จ้องลง rule ไปใน is สิ่งที่เรา to know so if you are welcoming or not welcoming, ยินดี happy or ยิน unhappy ดี when รู้ that กัน feeling arises. ก่อนรู้ You don't have to try to fix anything. ระห Just ว่าง know รู้ so ไม่ถลำลงไป of the feeling as รู้ it แล้ว is. ไม่แก้ไข So keep รู้แล้วจบ observing your mind often, จับ and หลั then ก you ให้ will แน่น see that มาฝึกดูจิต upholding the five moral precepts is not difficult. แล้วเราจะพบ When the จุดที่ defilement ไม่ arises, ใช่ you can know so that ไม่ใช่ยากอะไรกิเลสเกิดเรารู้เราเคย when you first started to practice, it may take a while before you หัดทีละ realize that กิเล the ส defilement has จะ arisen. รู้ But as you keep practicing, you become more skillful, ถ้าฝึก and you can know ปุ๊ so บรู้ปั๊บ as soon ไว as ขึ้นสิ่ง right ที่ after the defilement การ arises. ที่เราคอยรู้เท่าทันจิต So be mindful. Know so your mind อั often. ตโนมัติ Know so if the anchors arise, as you knowing so, the anchor รู้ would จิตรู้ fall. ใจตัวเองไปนะ You can know จิต so เรารู้ว่าโกรธ when you see a beautiful man or a ส woman งบอัตโนมัติ and lust arise, you can know so, and then that the lust will fall มีส away. ติรู้ทันราคะดับจิต As the mind is restless, when you know so that the mind is restless, the mind will calm down by รู้ทั itself. นให้จิตฟุ้งซ่านความ So ฟุ้ง keep ซ่านดับจิตก็ reading, สงบ keep observing your ที่ mind. เราคอยดูจิต As you observe the mind, อ่านใจตัวเองเรื่อย when you are ๆได้ mindful, ศีลแล้วเราได้ส then มาธิ automatic สมาธิอัตโนมัติจะ mindfulness will arise. And as the automatic mindfulness arises, automatic or the true authentic samadhi will also arise. สัมมาส That ติ is the correct เจ samadhi. ริญให้มาก So you don't have to do anything to make the correct samadhi arise. So just keep training to be mindful often. อัตโนมัติมันเกิดขึ้น เมื่อก่อนหลวงพ่อภาวนานะคนละแบบกับที่
There are many masters who would teach their students to have correct samadhi for years before teaching their student to cultivate wisdom. แต่เดี๋ยวนี้พวกเราทำสมาธิยากโลกนี้มันวุ่นวายนะไอ้มือถือเนี่ยตัวแสบเลยทำให้ใจเรา In these generations, เราต้องใช้อย่างนะ not a lot of people can sit still for a long time and practice ค samadhi. อยรู้ทันไปการที่ As เรา we คอยรู้สึ practice, กตัวไม่ we หลง can lead by the wisdom. อันนี้เป็นปัญญาขั้นต้นของสัมปชัญญะเป็นปัญญาแล้วนะการที่เราเตือนตัว By เองบ่อยๆบอกตัวเองบ่อยๆ telling สำ to นึก practice is by จิตใจ telling ตัวเอง ourselves อยู่เรื่อย often that we are going to observe our mind ๆไม่ often. ละเลยไม่ทอดทิ้ง Don't forget เนี่ย our object ปัญญา meditation. สัมปชัญญะไม่หลงไม่ลืมกรรมฐานที่กำลังทำอยู่นี่อาสามโมหะสามฤทธิ์ As you keep knowing so, keep being พ mindful. อเรา When the defilement arises, it รู้สึ will ก fall. เรื่อยๆนะ And กิเลสเกิด when เรารู้ the ทันในกิเลส defilement falls, เมื่อกิเลสดับ then เนี่ยจิตก็สงบ the จิตก็ตั้ง the stable observer would จิตเรา arise. ฟุ้งซ่านมีสติรู้ว่าจิตฟุ้ง The ซ่าน authentic or the correct ด้วยความเป็น samadhi กลาง will also ความ arise. ฟุ้งซ่านดับจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาสมาธิ So keep เกิด training ขึ้น yourself, มา keep practicing to be สงบส mindful ติ until งั้นสัมมาส the ติ correct mindfulness will ไม่เผลอ arise. สติรู้สึก And กายรู้สึก then ใจตัวเองเนี่ย you will ที่ also หลวงพ่อพูด attain ที่ the สุด correct รู้ samadhi. สึกใจใจเราเป็นไงรู้ And ไป after you become พัฒ skillful, นา as ส soon มาส as ติ as your mind ไป change, พอใจเรามี you ควา will ม know เปลี่ยนแปลง so นิดเดียวนะ automatically เลย that is a ทันที correct ที่สัมมาสติ sati, เกิ a ด correct สัมมาสมาธิ mindfulness, จะเกิดร่วมโดย and อัต then โน the มัติ correct samadhi will กิเล also สความโลภหล arise. งไปเนี่ย The mind จะ becomes ไม่ the stable รู้ observer. เนี่ยทำกรรมฐานสัก For อันหนึ่งจิตหล example, งเรา as you practice often and you พอ become จิตหลง skillful ไป in observing รู้ว่า yourself, จิตหลงนะจิตหลง as the mind จิตรู้ wander เกิด off, ขึ้น you know จิต so. รู้คือจิตที่ตั้ง After you know มั่น so, เนื้อรู้ตัว then อยู่ the mind become งั้น a อาศัย stable สัมมาสติ observer. เนี่ย The ทำให้ correct เกิดสัม samadhi มา will สติ also arise. สัมมา This สมา is ธิ the training of the เราได้ mind. บทเรียนที่สองมาแล้วคือบทเรียนเรื่อง So อาทิ as you จิตตสั keep มปชัญญะ observing คือ yourself รู้จิตตัว often, เองแล้วสิ่งที่เราได้ what you will คือสัม attain มาส is มา the ธิ correct sati or correct ถ้า mindfulness, มีสัมมาสมาธิ followed by the correct samadhi. วิปัสสนาการเจริญปัญญาถึงจะทำได้จริง There are many courses taught in หลาย Thailand คนไป that เข้าคอร์ส is called วิปัสสนา Vipassana course, ไม่เห็นจะวิปั but สสนาตรงไหน many people พระก็ไป are not ไปเรียนหลักสูตรวิปัสสนากัน successfully ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า practice Vipassana. Because if วิ you ปัสส do นา not ต้อง have ฝึก this นะ mind that is a stable observer, there's no ทำไม way that ถ้า you ใจเรา can ตั้งมั่น practice วิปัสสนาไม่ Vipassana. ได้ เรา If you สัม do มา not ส have มา correct ธิไม่มี samadhi, ใคร you บรร cannot ลุได้ cultivate wisdom. ขาดสัมมาสมาธิเสียอย่างเดียวนะ ไม่มีทางเกิดวิ The ปัสสนา correct ไม่ได้ samadhi นี่ is สัมมาสมาธิเป็น stable. ยังไงก็ไม่รู้ The mind is a ไม่ส stable งบ observer. สงบไม่ใช่สัมมาสมาธินะ That is very ตั้ง important. มั่น That is essential before you can cultivate wisdom or practice ถึงจะ vipassana. ใช้ได้ พูดง่ายๆนะจิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัว So to ไม่ practice, ลืมเนื้อลืมตัว you have to be จิตไม่ตั้ง mindful. มั่น Keep observing, knowing so เรา of ปฏิ your บัตินะ mind, เรามีสติ and then you will อ่านใจตัวเอง attain เรื่อย the ๆ five สิ่งที่ precepts ไม่มี too. ก็จะมีขึ้นมา สิ่ง And ที่มีแล้ว with ก็จะ the เติ mindfulness บ practice, โตขึ้น you will also ส attain มา the correct ธิที่ samadhi, ยังไม่เคยมีก็จะมีขึ้นมา and then you can มีสมา progress ธิต่อ on เนื่อง cultivating wisdom. สมาธิส่วนใหญ่ที่ฝึกกันนะ That's นะ another type ไม่ of ใช่สมา samadhi. ธิ Samadhi ฝึกโดยมุ่ง is ไปที่ความสงบ the ส resting มาธิ type of มุ่งไปที่ samadhi. ความสงบนะมีมาก่อนพ That ระพุท is ธเจ้า for the mind to แล้วทำไม rest. ไม่บรรลุมรรคผลกันต้องรอพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระท่านสอนสัมมาสตินะสติ If you keep practicing มี being สัมมาส mindful, ติมาทำให้ you're มี gonna สัม have มา the สมา correct ธิจะ mindfulness. แข็งแรงขึ้น And then as you attain the correct เวลาที่เรา mindfulness, มีสัมมาสมาธิ then you อา can การเกิด attain the correct ภา samadhi. วะเนี่ยมันจะรู้จะ To ทำ have the mind that is ให้ stable ตาม observer หาคนที่ is จิต very วิปัสสนา difficult. หายากมากนะ เมื่อก่อนเนี่ย
at first. ยุคนี้ยังได้เยอะขึ้นนะฟังที่หลวงพ่อพูดเรื่องการเจริญสติ You have to be mindful often for the correct samadhi to have enough strength. เราต้องเจริญสติบ่อยๆรู้สึกไป So you can keep doing so of the อย่างใด body อย่างหนึ่งถ้าคน or the รู้สึก mind. ที่จริงรู้สึกกายก็ได้รู้สึกกายรู้สึกใจ If you cannot observe the mind, you can observe the body. แล้วพอสิ่ง So ที่รู้สึก as เนี่ the ยบางที body รู้ moves, you can know ร่าง so. กายขยับเนี่ยมันรู้สึกเองไม่ The ได้เจตนา practice รู้ as สึก you เลย as the mind จิ change, ต you เกิด can รู้ know สึก so. ดีชั่ว And รู้ then สึก the correct ในเรื่องเดียวจิ sati ตใน would เรื่องเดียวกัน arise. ไม่ต้องเจอ And then โล the ภะ mind เจต that นา is stable observer will แต่ follow. สติตัวจริง Many of you อยู่ใน here, ส your ภาวะ mind has already รู้สึก changed ตั้งมั่น because เราเห็นเราไหลไป you กับ have จิต been ไปเรื่อย practicing knowing so of the body and the ๆ ฝึ mind. ก รู้สึก รู้สึก รู้สึกไปเรื่อยนะ จิตเราก็ตั้ง If มั่ you น have, ขึ้น โดยที่เรา after you can attain ไหล the ไป mind ได้ that is แล้ว a นะ stable observer, then you can cultivate wisdom. นี่เพื่อจิตตั้งมั่นแล้ว Cultivating ขั้น wisdom is ขั้น not สุดท้าย thinking. คือการเจริญปัญญา It rely การ on เจริญปัญญาไม่ใช่ many คิดนะ of the ไม่ใช่คิดเอา faculties. แต่อาศัยองค์ธรรม One หลายตัวมา is ช่วยกัน องค์ธรรมตัวห the นึ่ง mind คื that อ is สัมมาสมาธิ with จิตเราต้องตั้งมั่น the correct ถอน samadhi. ตัวออกจากปราก When ฏ you การณ์ have ทั้งหลาย the mind that is a stable observer, จิตมัน you ถอน just ตัวถอน observe ตัว the phenomena that จิต comes มัน and หยุดเว go. ลา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่าน So ไป you have to ผ่า have น the มา ผ่าน correct ไป ผ่านมา ผ่านไป samadhi จิตตั้งมั่น เป็ and นคนดูอยู่ตลอด correct mindfulness. เนี่ยเราต้องมีสัมมาสมาธิ And then that will give มีสัม rise มาส to ติ the mind that is stable เวลา observer. มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏ Any สู่ความรับ phenomena รู้ that arise, it can เรามีสัม observe. มาสติระลึกรู้ สภาวะธรรม It's like if you're watching a series อย่างถ้าเราดูละครอยู่เนี่ย and you told คนที่ yourself เป็นอยู่ that, ในซี oh, รีส์ my mind is ดูซีรี stable. ส์อยู่เงี้ยแล้ว That พอ is เรา not มีส it. ติ เรารู้หมดเลย พระเอก That พู is ดอะไร knowing นะ so of the นาง stories เอก in พู the ดอะไรรู้หม series. ดเลย That is not อันนี้ไม่ having ใช่นะ the mind อัน that นั้น is เป็น stable หลงทาง observer. หลง The mind's already ไม่ lost ใช่ in สัม the มาสติ story. นะ ดูหนังแบบไม่เผลอเลยนะ ดูแล้วรู้เรื่องหมด To เลย have a mind that is stable ดู observer, สัมมาสติไม่ใช่นะ like when you see the ดู main สมมุติ character นางเอกผ่านมา and you like ทำไม her สวยจัง and you're happy, ถ้าเห็นนางเอก that is not ยังถือว่าไม่ได้รู้ correct ไม่ใช่สัมมาสติ mindfulness. ถ้าเห็น But ว่าใจ if you มี know ความ so สุ that ข the เย็น mind is happy มี as สัม you มาส see ติ the main รู้ character ที่สภาวะ that is รู้ practicing สภาวะธรรม to attain หรือเห็น the นางเอ correct ก mindfulness, เราเห็นว่านี่สักแต่ว่ารูปที่ตาเห็น ไม่ได้เห็นนางเอกเป็นคนแล้วนะ เห็นเป็นรูปที่ปรากฏมาให้ตาเห็น นี่เห็นสภาวะแล้ว อย่างเนี้ยถึงเรียกว่าเรามีสัมมาสติได้ ต้องฝึก so ส to มาธิ have the mind that is ถ้าเห็นอะไรบัญ with ญัติอะไร the บัญญัติ correct ยังไม่ใช่ sati นะ or correct ยังไม่ใช่ mindfulness, ถึงสัมมาส it ติ will see the phenomena as it ใจ is คลาดเดิน without ไป getting มา involved, ใจมีความ without สุ getting ขไหม lost in the story. ใจเป็นกุศลไหมเป็นมีสติไหม Another มี example, if you see a นั่นไม่ monk ใช่สัมมาสติ ถ้าสัมมาสติตามองเห็น and you have เป็นรู the ป correct sati or correct เป็น mindfulness, การ์ตูน you ตัว will หนึ่ง see เดินขยับขยับขยับ อย่างนี้เห็นตัวรูป a shape นี่มีสัมมาส of ติ something ห moving, รือ or ใจเกิด if the mind is เกิ happy ดศรัท that ธา you see a เกิด monk, ปิติ มีส you ติรู้ see the มี phenomena ปิติ that มี the ศรัทธา mind อะไร is เกิด was ขึ้น happy, นี่เรียกว่าเรามีสัมมาสติ that สัม is มาสติต้อง having รู้ the ตัวส correct ภาวะธรรมนะ mindfulness. ไม่ใช่รู้บัญญัติเรื่องราวที่คิดเอาอะไรเงี้ย อย่างที่ Like เราคิดเอาอันนี้เป็น whatever พลัง everything that we see, we just see สิ่ง color, ที่เรามองเห็นนั่น and คือ then สีนะ our สี perception เนี่ยสีไม่ interpret ถึงจะเป็น that พระอย่าง we เดีย are ว seeing a สั monk. ญญาเราก็ไปหมายรู้ว่านี่คือพระ เพราะจริงๆที่ตาเรามองเห็นนะแค่สี And เท่า the นั้นเอง memory interpretation also บัญญัติ say that ออกมาอาศัย this สัญญา shape บัญญัติออกมา wearing เป็น that พระ robe, เรียก color ว่า of นาง robe, เอกพระเอกเลย that is a monk. รู้ว่าตรงนั้นยังไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงนะเป็นรูปบัญญัติถ้ารูปของจ But ริง as one เห็ become นคลาดเดินมา attaining ก็เห็นว่านี่คือ a รูป stable ที่เกิดขึ้น observer, แล้วก็ you ดับ will ไป see just เกิ a ดดับต shape, ลอดเวลา a เปลี่ยน physical ไป thing moving. เหมือน It รูป arises and รูป fall all the เกิด time. ดับ
or as it observes the mind. นี่ถ้าจิต When มัน the รวม mind ไว้ is confused, สงสัย it knows so that the อัน mind นี้ถึงเรียกว่าปฏิบัติ that that is a confusion. มันต้องหัดรู้สภาวะไปเนี่ยเราจะรู้ได้นะอันแรกจิตต้องตั้งมั่นอันที่สองสติระลึกรู้สภาวะรูปธรรมนามธรรมไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดนะอันที่สามมีสัญญาที่ถูกต้อง So as you คือหมาย practice, หมายรู้ when the mind is a เป็นไตร stable ลักษณ์ observer, it observes just the phenomena that are arising, not getting สัญ involved. ญาไม่ใช่ศัตรูของปัญญานะ And คนละเรื่องกันเลยนะถ้าไม่มีสัญ also ญา we practice until we have หมายรู้ the right ทำวิปัสสนา memory, ไม่ได้ perception, and interpretation. เวลาที่เราจะเจริญวิปัสสนาเนี่ยอันแรกเราต้องมีจิตที่ตั้งมั่นอันที่สองอันนี้พูดย่อๆนะถ้าพูดละเอียดมีสภาวะธรรมอีกเยอะเลยยังมีมนสิการมีเจตนามีอะไรเยอะแยะฟังเราไม่รู้เรื่อง So to cultivate เรา wisdom, มันเห็นอย่างนั้นเอาย่อ one, ๆ we have to be จิต mindful ที่อยู่กับเนื้อกับตัว that the ส mind อง is not มี lost. สติรู้สภาวะ The second thing ในกายใน is ใจ to be a stable observer, see the phenomena as it is. รู้ได้ว่าสิ่งที่อยู่ And the third thing is มีแต่ to รูปธรรม have เท่านั้น the right ถ้าสติไปรู้สภา perception, วะ memory, มัน and ก็ช่วยอยู่แค่นั้นนะ interpretation. ไม่มีสัญญามากำกับพิจารณาว่าเป็นไตรลักษณ์ฉันไม่ทำวิปัสสนานะ That is cultivating เป็น wisdom. การทำสมถะทันทีเลยเพราะการทำสมถะนะใช้อารมณ์ปรมัตถ์เนี่ยก็ทำสมถะได้ไม่ใช่ว่าอารมณ์ปรมัตถ์คือรูปนามแล้วก็จะเป็นวิปัสสนาเสมอไปรู้รูปรู้นามเนี่ยคนพูดอย่างนี้เยอะนะแต่ขาดสองตัวหนึ่งขาด To practice correctly, you have to have the correct samadhi. When you have the correct samadhi, you see the phenomena as it is. นี่พอเห็นอย่างเดินจงกรมเนี่ยก็พยายามจะหมายรู้มันก็รูป And you also have to have the correct รูปเคลื่อนไหว perception and interpretation. นี่ไม่ใช่สัญญานะนี่คิดเอา And it has to be automatic. ตรึกเอาสัญญาหมายรู้มันหมายเองมันอั When ต you โนมัติ practice ส correctly, ติก็ต้องอัตโนมัติสมา when สมาธิ at the vipassana moment, สัญญา everything หมาย is รู้ automatic. อัตโนมัติไม่ใช่ The mindfulness is automatic. แต่มัน The samadhi is also automatic. The perception and interpretation, the correct one, is also สม automatic. มติสาวสวยเดิน So we have to practice until everything becomes automatic. ถ้าติดไม่ตั้งมั่นก็หลงไปเลยโอ้สวยชอบกิเลส Another example, มัวแต่เห็นสาว like if you see a beautiful woman walking ถ้า by, เราตั้งมั่นแล้วก็เห็น when the สาว mind, เดินมาเป็นแค่ปรากฏ when you การณ์ have the จิ automatic ตเราอยู่ต่างหาก mindfulness แล้ว and สติ samadhi, อย่าง you just see a shape walking by, or if ธรรมะมันอยู่นั้น the feeling arises that there's a liking of that woman, you can know so of the feeling มีสัญ as ญา it หมาย is รู้ without getting involved. ไม่ได้เจตนาเลยนะมันเห็นเลย For those who can สุข observe สุขนี่มันก็ the physical สุข form, สุขนะ they just see that woman สิ่ง as ที่ if ไม่ it is a shape, it's just a physical เป็น thing แค่สิ่งที่อยู่ข้างนอก moving เปลือก in front of you. สิ่งที่เปลือก And ที่ that ทำให้ physical thing is not that beautiful. คือผมขน It's, เล็บฟันหนัง it's just something that ผู้หญิง carry a lot of หย่อมๆสวย dirty things ไม่สวย inside. เลยไหม Imagine ไฟลวก if your body is ไม่ burned, สวย there's no more skin, no more ผม hair. ร่วง Is a woman, beautiful woman, ที่ still ถูกทำ beautiful? ก็ไม่สวยแล้วยิ้มออกมาฟันไม่มีเลยฟันหลอฟันเน่าๆ Without the outer skin, without the เล็บ hair, กุดๆเล็บที่ the person is no longer beautiful. สิ่งที่สวย If you have enough อยู่ข้าง sati นอกเท่านั้น and enough คนส่วน samadhi, ใหญ่มอง you สติสมาธิปัญ will ญา be able to see that. ก็เห็นแต่ของนอก If your mind is a stable ชำนาญ observer, จิตเราตั้งมั่น when the eye sees something, พอตาเราเห็นรูปตาเห็นรูปได้เนี่ยมีองค์ธรร when ม you เยอะ see เล a ยนะ physical thing แต่ช่างมันเรียนเยอะเวียนหัว and you have the automatic จิตเรา state, ตั้งมั่นตา samadhi, เห็นรูป and the wisdom you have, and you also have the right perception and ปัญญามัน interpretation. เกิด
Instead of seeing like a beautiful woman, you will see just a physical thing moving, and that physical thing is just covered by a shell, by the skin. Inside, it just carry a lot of dirty stuff, rotten stuff. Or as you observe in the mind is just like it has no form. If you do not have the perception and interpretation, so you don't have the right perception and interpretation. You may see the woman as a woman, but if you have the correct thing, you will see that that physical thing is impermanent, suffering, and non-self. So the factors that it will have to come together as you practice vipassana for the vipassana moment to arise. But at the beginning, keep practicing by being mindful. And we have to have the right perception and interpretation for the vipassana to arise. Some say you can ignore this aggregate of the perception and interpretation, but without this aggregate, you cannot cultivate vipassana. So, but you need to have the correct perception and interpretation for vipassana moment to complete. This aggregate, the memory, perception, and interpretation, it interprets what you see, what you experience. But right now, we mostly have the wrong perception interpretation. For example, when you see a person, you thought that the person is permanent, beautiful, long lasting. But if you have the correct perception interpretation, you see that all things fall under the three characteristics, that they are non-self, impermanent, and suffering. So the perception and interpretation, this is like giving the mind the right lens to view things, or the right perception to view things. For example, with the correct perception and interpretation, the mind will conclude that even happiness, it is impermanent. It comes and goes. But keep practicing, keep being mindful. And then one day, you will see this for yourself. Just like what Luangpu said. Luangpu said that to practice is not difficult. You have read many books. Now it's time to read your mind. So keep reading your mind. Know so when the mind is happy, unhappy, when the mind is good or bad, when the mind is lost within the body, lost within the mind. But you don't have to know the mind all the time. Just know so as much as you can. When Luangpa first started to practice how to know so of the mind, Luangpa started by knowing when the anger arises, because Luangpa has a temperament of anger temperament, so he could observe that often.
he get irritated often, so he used that to practice. He knows so when the mind is with anger, he knows so when the mind is without anger. So Luangpa keep observe things all day long. Sometimes the anger arises and then sometimes anger falls away. That's all Luangpa did when he first started to observing the mind. He knew so when the mind is with anger, he knew so when the mind is without anger. And then after he's more skillful, he started to observe other defilement. Know when he was liking things, know when the mind's lost. After he was skillful in observing his mind, he started to observe other defilement. So started to observe other changes when the mind changed. Luangpa didn't realize that you can let go of the mind. But until one day after he observed the mind again and again, one day he realized that he can let go of the mind. That's all the Dhamma talk for today. Luangpa I think that clock is correct, not that clock in the back. That is all for today. อนุโมทนาค่ะ